entramos por Vietnam. Vamos por la carretera. Sí, vamos a entrar por Vietnam, güey. Vamos a entrar por Vietnam. Porque es la única. La carretera nos van a esperar. Dijo Tristán que hiciéramos eso. Está viable. Yo digo, está aquí que esperar hasta que aquellos güeyes abran fuego. Para que empiecen aquellos güeyes a pensar que la matamos de qué lado. Porque no siempre nos dicen de que también pendejos. Siempre atacan por el mismo lado. Van a pensar eso. Para darle por este lado. Y así como vamos está bien, güey. Dejar a estos, ustedes tres, atrás. Y este güey yo por enfrente. Como 10, 15 metros. ¿No? ¿Tú y yo por enfrente? Sí. Y estos güeyes siempre atrásito. Y tú te atrás, mándate para allá. ¿Tú traes la pila? ¿Ah? ¿Tú traes la pila? Sí. No vayas a disparar, güey. Porque me matas. ¿Dónde está el respawn? En la línea roja. Vaya roja acá al fondo. ¿Cuánto? La madera.
Mala, Dani, yo ahí no te puse, ¿dónde te puse? Víctor, déjale el respawn, Víctor. Acá al fondo. ¿A las 3? Ah, ya, No. que no. ¿Por dónde voy? ¿Por aquí? ¿Me lo seca? Muerto.